Laithangnai 23 August Salmario Party IPFT Luwajijakma by Kaisa Kotor Pandani Bisingtwi Palaijakmani Statehood demand de Kaham Kwrwngkhe or Salni Panda Pairwjakha Aboni Bagwi Tangsalo Kaisa Kokthum Panda Khlawi or Salni Pandao Phawi Manjaknai Jotto Bororok no Hambai Yapharkha YIPFT ni President Bikas Deborma Abhakino Kokthum Bisingtwi Koksorani Thangu YIPFT ni President Bikas Deborma Tebo Shaka Laithangnai 2009 Bishini Shimi Bishuburum no Palaijakha Family Statehood de demand hine Bishuburum ne Hakino Daklai Bishobo Kaham Khorang Bisingtwi Salni Panda Pairwjakha hine Hambai norong media friends no tini haina hai seng press briefing khanya bagi ma Pairwjakha tangka Laithangnai 23 August seng sara bosor party IPFT 2009 ni simi Khlawi phayo tamale osal edisi mamani salno ruginyai 1984 edisi mamani salno ruginyai seng Tripura Statehood demand de hninyai Palaijakha o Palaijakma o Jotto phainai rongno ang hambai janogo tei Jotto division adong rok nobo ang belai ke hambai janogo tei arabkha doctor tei media print media tei youtuber rong nobo ang belai ke hambai janogo tamale satung tungpheno kosto ni bisingui norong ni media rok bo sono coverage khaima bagui belai ke hambai maro teibo ang hambai maro arabkha doctor ni SDPO sahib tei UC Posim Thana East Thana tei NCC Thana ni Jotto UC songnobo arabkha doctor rongnobo ang belai ke hambai janogo tei seng eze ang bektigoto convener hisabai IPFT committee ni Jotto phaimanjak phainai rongnobo ang hambai jano Hero report Chini Khorang